Mingil hetkel olete jõudnud etappi, kus te soovite oma lugu eksportida helifailiks ning selleks võib olla mitmeid põhjuseid, näiteks loo jagamine sõpradele või siis vahepeal lihtsalt kuulamine teiste erinevate seadmetega või kas või selles arvutis. Ning selleks on olemas erinevaid meetodeid, aga ennem kui me neid meetodeid vaatame, siis vaadake üle oma loo pikkus. Ja loo pikkust tähistab lõpumarker pisike nool. Kui te kerite lõppu hiirega, siis te näete seda väikest noolekest siin. Ning kui ma liigutan seda nii-öelda markerit siis ettepoole, siis teie lugu on lühem ning kui ma liigutan seda markerit tahapoole, siis teie lugu on pikem. Ning see on nüüd koht, kus kohas saab siis loo pikkust nii-öelda sättida. Nüüd järgmine koht on jagamise koht ja selleks on nupp Share. Esimene valik on Send Song to iTunes. Sellisel juhul lisatakse teie failile metainfo, te saate panna siis, kes on nii-öelda selle artisti nimi, kes te loo tegi, siis composer, albumi nimi ja siis millisesse playlisti ta siis lisatakse. Ja loomulikult saab ka valida ühe tähtsama nii-öelda seadete hulgast, mis on siis kompresseering, ehk siis see helifail tehakse mitu korda väiksemaks. Hetkel pakutakse, et ideaalne erineva tüüpi muusika jaoks ja see heli siis tehakse nii-öelda väiksemaks kompresseerimise teel. MP3 on siis formaat, mis sellest helist saab. 128 kilobitti sekundisse ja stereoheli on siis see, mis siis sellest helist tuleb antud hetkel. Ja neid parameetrid saab muidugi siin ka vahetada. Siin on good quality, mis on kindlasti nõrgem kvaliteedi poolest ja higher quality, mis on kvaliteedi poolest oluliselt parem. Ja paneme cancel. Vaatame järgmist valikut. On send ringtone to iTunes. Sellisel hetkel genereeritakse teie loost hoopis telefoni helin ning saadetakse iTunes rakendusse. Kolmas valik on send podcast to iWeb. Sel juhul tehakse teie muusikasest kompositsioonist hoopis selline taskuringhäälingu tüüpi eksporditud fail, see korra proovida, ning seda saab kasutada pärast iWeb tarkvaras. Näiteks te saate lisada selle loo oma koduleheküljele väga lihtsalt. Ning vaatame siis ka järgmise valikuid. Send movie to iDVD on sellisel juhul võimalik, kui te olete lisanud ka siia nii-öelda videoraja, siis track ja show movie track. Ning teil on siin lisaks heliinfole ka, ütleme siin üks videorada. Siis saate eksportida seda nii-öelda filmi iDVD nii-öelda rakendusse ja sealt kõrvetada see helilugu koos videoklipiga hoopis DVD plaadile ning võib-olla ühed, ütleme, tuntumad variandid on export to disk. Ja muidugi on võimalus ka põletada see lugu plaadile, kuid ma ei usu, et te nii kaugel olete oma looga, et te hetkel soovite plaadile seda salvestada. Nii et esimese paar korda võib-olla ikkagi failina seda kettale salvestada ja proovime ühe variandiga läbi. Export file to disk. Ning praegu hetkel ta ütleb jah, et tegemist on podcastiga, sellepärast et ma lisasin siia videoraja. Ning valikud AAC encoder tähendab siis seda, et sobib väga hästi heli jaoks ning MP3 sobib väga hästi heli ja muusika jaoks. Ning higher quality on siis koht, kus ma saan võtta sellest loost nii-öelda maksimaalne kvaliteet välja, kuigi faili suurus selle tõttu kannatab. Ja vajub nuppu export ja valime siis koha, kuhu me tahame seda lugu salvestada. Näiteks sobib selleks väga hästi desktop. Anname loo nimelt minu lugu ja vajutame nuppu save. Tekitakse mixdown, eksporditakse lugu ning ma saan selle loo avada näiteks selle preview programmi abil või näiteks, siin on see lugu, võin selle preview'ga avada või siis hoopis iTunes abil või siis hoopis näiteks jagada kusagil internetis erinevates muusika jagamisse kohtades.